Ғаділбек Жанай жуырда ғана ханшайымым әніне түсірілген бейнебаянын жарыққа шығарды. Одан кейін Ғаділбек студияға қарай бет алған болатын. Соның нәтижесі міне. Ән «Құпия махаббатым» деп аталады. Ал Ғаділбектен эстрадамыздағы жарасымды жұптардың бірі Қыдырәлі мен Қарақат та қалыспады. Бағалау керек бақытты әнін олар күні бүгін ел назарына ұсынды. Құрметті көрермендер, аталмыш әнді сіздерге көнік.кз сайтынан тыңдап, ұнап жатса, өздеріңізге жүктей аласыздар. Ендеше, бағасын бере отырыңыздар.